Садовый микрорайонта пурӑнакансем каллех каҫсерен урамра ҫутӑ ҫуккипе нушаланаҫҫӗ. Ҫак ҫитменлӗхе вӗсем хӑнӑхса ҫитнӗ тесен те юрать. Унччен нарӑс, пуш уйӑхӗсенче хунарсем ҫунман. Час-час пулакан пӑтӑрмахшӑн кам айӑплӑ? Ку ыйтупа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Садовый микрорайонти ҫынсене ҫутӑ ыйтӑвӗ икӗ ҫул хумхантарать. Картишсенчи хунарсем илемӗшӗн кӑна лараҫҫӗ пуль теҫҫӗ вӗсем. Юлашки вӑхӑтра уйрӑмах час-час ӗҫлемеҫҫӗ, пӗр эрне ҫунаҫҫӗ те сӳнсе лараҫҫӗ. Ҫынсен каҫсерен такӑнса ӳкес мар тесе питӗ асӑрханса ҫӳреме тивет. Садовый микрорайонта пурӑнакан ашшӗ-амӑшӗ ытларах иккӗмӗш сменӑра вӗренекен ачисемшӗн пӑшӑрханать. Пӗлӳ илсе вӗсен каялла тӗттӗмре таврӑнма тивет. Ҫавӑнпа та аслисем вӗсене чарӑну патне кӗтме тухаҫҫӗ. Микрорайонти ачасенчен ытларахӑшӗ тӑххӑрмӗш шкула вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Тӗттӗмлӗх Дементьев урамӗнче кӑна мар, ытти ҫӗрте те хуҫаланать. Ҫынсем ку ыйтупа тӗрлӗ инстанцире пӗрре мар пулнӑ. Ҫутӑ тытӑмӗшӗн яваплӑ СУАР пӗрлешӳре те, хула администрацийӗнче те. Эпир халь садовый халӑхӗ эрне хушши шар курса пурӑнатпӑр. Пирӗн ҫурт тӑвакан компани вӑхӑтра укҫа тӳлеменшӗн урамри ҫутӑсене сӳнтернӗ. Ачасемпе шкултан таврӑнма, садикран таврӑнма питӗ йывӑр. Тӗттӗм вӑхӑтра ҫул тӑрӑх машинсем те ҫӳреҫҫӗ, ҫынсем те. Эпир хӑратпӑр ачасен пурнӑҫӗшӗн, хамӑр пурнӑҫшӑн. Ӗҫ хыҫҫӑн килсен лавккана тухма та питӗ хӑрушӑ. СУАР пӗрлешӳн тӗп энергетикӗ Игорь Бондарев йывӑрлӑх пуррине пытармарӗ. Электричество парассине энергипе тивӗҫтерекенсем чарса лартнӑ. Сӑлтавӗ – строительство компанийӗн ресурспа тивӗҫтерекен организаци умӗнче парӑм пурри. Ҫавна пулах микрорайон вӑхӑт-вӑхӑтпа каҫсерен тӗттӗме путать. СУАР пӗрлешӳ ҫавӑн пекех ҫутӑ тытӑмне хула балансӗ ҫине халӗ те куҫарман. Документсене Шупашкар администрацине ҫак уйӑхӑн тӑваттӑмӗшӗнче кӑна ҫитернӗ. Ленин район прокуратури вара нарӑс уйӑхӗнче пӗрлешӳ тӗлӗшпе представлени кӑларнӑ. Представленинче СУОРа прокуратура кивҫенӗсене татма хушнӑ. Ҫутӑ чарни микрорайон Садовыйӗнче социаллӑ лару-тӑрӑва йывӑрлатать. Ҫапах та парӑм ыйтӑвӗ халӗ те татӑлман. Ҫавӑнпа Садовый ҫыннисем электролинисене хула балансӗ ҫине куҫарсан лару-тӑру ырӑ енне улшӑнасса шанаҫҫӗ. Чӑн та, унта та кӑлтӑк сиксе тухнӑ. СУАР пӗрлешӳ документсене туллин парса ҫитермен иккен. Ҫынсен яланхи пекех чӑтӑмлӑха пухса кӗтмелли ҫеҫ юлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Ирина Николаева, Владимир Синдеев, Виктор Степанов.